Pengurus Pusat Para Gotra Santana Dalem Tarukan, PGSDT, Kabupaten Gianyar nglaksanayang Lokasaba kaping pitu warsa 2023, nemonin rahina Redité 17 September sane magenah ring wantilan Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan, Pejeng, Gianyar. Lokasaba kaping pitu Para Gotra Sentana Dalem Tarukan Kabupaten Gianyar kabungkah olih Bupati Gianyar I Made Agus Mahayastra kasarengin Ketua PGSDT Provinsi Bali miwah Ketua PGSDT Kabupaten Gianyar. Ring galah inucap taler rauh Forkopimda Kabupaten Gianyar, anggota DPRD Kabupaten Gianyar, sulinggih miwah krama PGSDT sawewengkon Kabupaten Gianyar. Ketua Para Gotra Sentana Dalem Tarukan Kabupaten Gianyar, Ketut Jati Adnyana maosang, Lokasaba kaping pitu puniki sampun munggah ring uger-uger organisasi sane madaging pembacaan pertanggungjawaban pengurus masa bakti warsa 2018, warsa 2023, pemilihan pengurus baru periode warsa 2023, 2028, miwah penyusunan program kerja 5 tahun ke depan. Pemilihan pengurus anyar inucap kamargiang ring galah sesi sidang pleno saking soang-soang kecamatan Kabupaten Gianyar nyukserahang angganin dados pengurus. Selanturnyane taler kalaksanayang penyusunan program-program kerja 5 tahun ke depan. Penyusunan program kerja puniki kaaptiang sida anut adung sareng pawarah Bupati Gianyar, inggih punika ngicenin selah pamargi ring sajeroning pikobet utawi nagingin pabuat semeton PGSDT Kabupaten Gianyar antuk kawentenan 2000 KK. Program kerja punika mangdane sayuwakti mamargi tur nagingin pabuat semeton sakadi ngicenin wantuan majeng krama sane tuara, nglintangin prakanti sareng pemerintah Kabupaten Gianyar antuk ngruruhang pamarginnyane. Itu akan memilih Ketua PGSDT Kabupaten Gianyar, langsung memilih Jero Bendesa Pura, sapisanan jagi memilih para panglingsir semeton para gotra Sentana Dalem Tarukan Kabupaten Gianyar. Duaning niki Lokasaba niki kamargiang limang warsa apisan pemilihan niki mamargi sane kasudi malih jebos ngayah ring Lokasaba puniki, asil ring Lokasaba puniki jagi ngayah nglanturang pamargi limang warsa manut ring anggaran dasar, anggaran rumah tangga para gotra Sentana Dalem Tarukan, asil Mahasaba tujuh sane kawentenan ring riki dumun daweg bulan Februari yang lalu. Asapunika taler Bupati Gianyar I Made Agus Mahayastra munggah ring sambrama wecana dane taler ngicen apresiasi ring pamargi Lokasaba kaping pitu PGSDT Kabupaten Gianyar. Kaaptiang malarapan Lokasaba puniki, karumaketan pasikian miwah rasa manyama braya semeton PGSDT sayan nincap. Bupati Mahayastra taler ngaptiang mangda program-program kerja sane sampun karincikang sida kaanggen sesuluh tur pawarah majeng warga PGSDT Gianyar antuk mungkah selah pamargi ring sajeroning pikobet sane katampenin. Kalau bersinergi dengan pemerintah, pasti ke jumlah yang besar ini, apalagi ada tujuh klan di dalam para gotra Sentana Dalem Tarukan, itu mereka yang mungkin masih belum mengenyam pendidikan, bantulah mereka mengenyam pendidikan. Kedua, pasti perlu bantuan, misalnya kesempatan kerja, mereka yang sudah berhasil membantu. Kalau kerja tidak bisa, disambungkan dengan pemerintah. Dan juga bagaimana program-program pemerintah bisa disosialisasikan, bisa dijalankan dengan baik. Nah, sehingga ini akan membantu, sangat membantu daripada pemerintah daerah. Lokasaba puniki wantah pinaka amanat Mahasaba kaping pitu sane matetujon nincapang srada bakti majeng Ida Betara Kawitan, ngukuhang rasa guyub masemeton saha nlebang Darma Agama, Darma Negara miwah Darma Kawitan. Riasa, Bali TV.